Bellas, ¿cómo están? Saludos a la distancia. Bueno, paso por acá para compartirles una información como siempre. Y en esta ocasión quiero hablarles del yoga, la maravillosa medicina del yoga. Les voy a compartir antes algo, antes de que comience a hablar del yoga, les quiero compartir de algo. En este planeta, muchas cosas que nos benefician, que nos van a beneficiar nuestra salud, que nos van a beneficiar nuestras emociones, nuestra mente, que nos van a hacer, de gran forma algo curativo. Las religiones se van a encargar de desecharlo, de desacreditarlo, de no darle valor, de desprestigiarlo, para que las personas no encuentren la medicina que necesitan, no encuentren la cura. Porque el propósito de algunas religiones e informaciones es que tú y yo siempre andemos perdidos en búsqueda, siempre andemos buscando, y que la única opción para nuestras vidas sea únicamente voltearlos a ver a ellos y pedirles la solución y la ayuda a ellos. Lo cual es obvio que no siempre vamos a encontrar la salida de de todo lo que nosotros necesitamos, y tampoco los beneficios, ¿ok? Bueno, quiero comentarles que el yoga es un poder grande porque es el único, pudiéramos decir, ejercicio, deporte, meditación, terapia, en cuestión donde cualquier persona puede incluirse sin ningún tipo de preparación o sin conocimientos previos. El yoga tiene un poder sanador y es, el único de todos los, ahí sí que deportes sanadores curativos, pudiéramos decirlo, aunque obviamente el yoga tiene otra terminología, porque es otra metodología, pero el yoga es una de las ciencias meditativas, pudiéramos decirlo así, que sana el bruxismo. Poderoso yoga. ¿Qué es el bruxismo? El bruxismo es aquella práctica inconsciente que muchas personas hacen al apretar la mandíbula, al apretar los dientes, al rechinar los dientes, ya sea a la hora de dormir o en el transcurso del día. El bruxismo trae, muchísimas incapacidades a las personas, porque el bruxismo también altera el sistema nervioso, altera toda esta parte incluso de la mandíbula, el músculo de la mandíbula. La parte cerebral también se ve afectada, los dientes también se van aflojando en muchas ocasiones, las muelas son las primeras que se pierden, y entre muchísimas cosas más. Entonces, aquí mi recomendación es que si tú conoces a alguien que tenga temas de bruxismo, recomiéndale hacer yoga. Es de las únicas técnicas que yo te puedo acreditar como terapeuta y como médico holístico que puede sanar a una persona de bruxismo en su totalidad. Porque en la medicina tradicional nos cuentan por ahí que el bruxismo no tiene cura, que el bruxismo es algo que las personas tienen que aprender a controlar y tienen que aprender a equilibrar. Pero el yoga nos da la esperanza a muchas personas, a muchas pacientes que me han consultado y que yo he podido también recetar para que puedan sanar de este padecimiento llamado bruxismo, que es el apretar los dientes. Y una de las causas emocionales del bruxismo es ira contenida, enojo contenido, rabia contenida, querer controlar siempre las cosas, impotencia, porque la persona ha recibido muchos abusos, la han controlado también mucho desde niña, ha sentido mucha presión, mucha opresión en su vida, desde la parte infantil o incluso la edad adulta, y precisamente por eso surge en algún momento de la vida a algunas personas el tema del bruxismo. Pero la yoga nos da la esperanza, comprobadísimo, que la yoga es una de las opciones más
grandes y más efectivas que tenemos en este mundo para sanar el bruxismo. Bendiciones.